Telespetadores, eleisaun prezidensiál tinan 2022 halo ema barak hamosu liafuan sira úniku. Liafuan úniku ida maka liafuan tara, ne'ebé jornalista uza hodi husu ba Prezidente Repúblika relasiona eleisaun prezidensiál segundu volta. Saida mak Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia reasaun ba pergunta kona-ba tara? Akompaña tuirmai. Vitória ba segunda ronda. Ya, segunda ronda, se la tau tara nafatin ka tau tara. Ne'e kestaun ne'e la vai ser. Ha'u la bele ko'alia. Iya, hanesan be. Lae, ha'u hakarak atu hatete. Ha'u hakarak atu hatete katak kandidatu ne'e la'ós manu para atu futu. Ne'e para atu bá ezerse funsaun ida ke aas tebes iha Estadu nian. Tantu ida-ne'e ha'u hakarak atu. Nu'udar Prezidente Repúblika, Prezidente haree katak povu ne'e matenek ona ka lae, vota ne'e. Sira matenek ka lae? Bom, povu ne'e matenek ona, matenek ona, mas é presizu ne'e matenek tan. Reportajen Selviana Kait, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.